واحرص على طلب الحلال. فإن وجدته فاحرص على أن تكتسب منه على ما دون الشبع، فإن الشبع يكسي القلب ويوحش الذهن ويفسد الحفظ. Dhâddhi tojjhuwânna Allah Ta'ala aberri' tabu' ka manossa nèka, ètètèpèn tabu'. Ya Allah Ta'ala, manossa ètètèpèn tabu', èberri' ènjhâman jhâ' mola. Bagaimana, anu, mari. Ta' èangka', kan? Mari, sèttong nyosol. Èngghi, ta' èangka'. Ini angka' tong ibu. Èngghi matè. Sambungnya boleh. Sambungnya boleh, umi suruh so. Tadi besar. Dhâddhi Allah Ta'ala nitèpèn tabu' ka manossa nèka. Èsoro laksa dhâri dhâ'ârân bhârâng haram bân syubhat. Bhârâng haram nèka tamaso' riba. Artèna pèssè buru'ân karo haram. Maotang pèssè 100, abâli, maotang pèssè 1000, ding sabulân, ding la ollè, ding la sabulân, soro majâr 1500 rupiah, lè karo ta' ollè. Abudu' sanapa-apa pagghun riba dhâddhi. Orèng bilâ ngakan riba nèka ta' endâ' ka parkara hak. Ta' endâ'. Perbankan riba kabbhi. Sabâ' karo budu karo. Bâdâ bungan karo. Ta' ollè karo. Kè sè ngatè' tantowaghi bagi hasil ollè. Ngotang kèng bagi hasil. Conto, setiap bulân atau setiap 6 bulân jhâ' mola aberri' otangan, abit 6 bulân. Èpadhâghâng, otabâ bagi hasil sanèka. Ta' masalah, mon bagi hasil. Ta' haram. Ta' riba jhâ' mola. Sè dhâddhi riba polana ètantowaghi ngadâ'ân bân kasokan Allah Ta'ala, ghânèka sè dhâddhi riba. Bârâghi ta' jelas, la mènta hasèlla kaadâ', ghânèka dhâddhi riba. Ngarosak undang-undang aghâma èrosak. Wa syubha bân masalah syubhat. Syubhat nèka ta' jelas halal haram. Tongghâlla nyèyor ghâgghâr nèng songay. Ta' temmo jhâ' dhin sèra nyo' aèng. Lè karo syubhat, ta' jelas. Bhârâng temmowan, syubhat iyâ. Ta' jelas halal haram. Ta' ollè, iyâ. Tapè makè bhârâng halal, bi' Allah Ta'ala èsoro jhâ' bi-lebbiyân. Jhâ' sampè' bi-lebbiyân, makè bhârâng halal. Bâdâ tuntutan bâgi neng akhèrat. Bhârâng halal bi-lebbiyân. Kamma conto bi-lebbiyân adhâ'âr lebbi dhâri tello kalè, lebbi dhâri kennyang adhâ'âr, karo pagghun dhusa. Sabâb rosak lebbi dhâri kennyang. Sabâb lanjhângnga usussa manossa nè 18 cengkang. Èbâgi tello', 18, sanapa? Ennem. Ennem cengkang kaangghuy nasè', ennem cengkang kaangghuy aèng, ennem cengkang kaangghuy nyabâ. Lebbi dhâri karo kan rosak usussa pasan. Dhâddhi èlarang. Dhâddhi nyarè bhârâng halal nèka wajib fardhu ain. Ètojjhuna adhâ'âr nèka kasimpulanna kaangghuy kellar alako parèntana Allah Ta'ala. Kaangghuy kellar majeng, mon tanè kaangghuy kowat alandhu', ghânèka. Kan aman dhibi' sè onèng, kan ghânèka. Lebbi-lebbiyân bahaya adhâ'âr nèka. Coba, kok adhâ'âr bi-lebbiyân, toju' ta' nyaman. Makè tèndhung ta' nyaman. Anapa pola ma' poko' jhâ' lebbi dhâri kennyang? Fa inna syiba' yuksil qalba wa yufsidu dzihna. Kennyang nèka atèna ghâli. Sè maksod ghâli atè nèka bânnè pas enga' bâto karo ta' endâ' ka keterangan nèka ghâli atèna. Èberri' keterangan bhâghus manta', karo ghândhi nyaman atè. Jhâ' asomajâ tinggal rowa lako bhâghus. Ta' nganalè kasala'anna abâ', nèka dhâbuwân ghândhi atè. Ta'